Kel kazu li e viraliza, digamus asin, i dje pasa di polémika, na verdadi dje pasa di alguns limitis. Antis di kualker atualizason ki sa ben traze na kel vídiu li, é inportanti di fala di alguns asuntus bué inportanti, alguns pontus ki nu ten ki toka. Ten pesoas ki sta ta ser insultadu, ameasadu, i kel-la é ka opinion, é di serta forma irresponsabilidadi. Indipendentimenti di ken ki sta sertu, ameasa algen é ka justifikável. I primeru pontu ki nu sa ta ben toka dentu di kel vídiu li ki é sobri kel polémika ki ten stadu ta pasa entri Dona Paula i Viany, más konxidu pa Omi di Terra, primeru algen ki nu ta ben fala del é Vanessa Soares. Nos li nu ta analiza fatus, nu ka ta alimenta linxamentus dijital. É fatu ki Vanessa Soares foi pesoa ki da voz a Dona Paula ki ten se redi sosial, podia publikaba un vídiu na se própriu redi sosial. Talvês Dona Paula ka atxa ma e ta tinha algun alkansi ou e ka tinha korajen ou tanbe e ka sabe uza dispozitivu pa faze un vídiu del mé, vistu ki na kes otus vídius é só Viany ki ta filma. Bon, Vanessa li sin na kel kazu la, N ta kridita ma e sirvi so komu meiu di komunikason, poren, ya! U fatu di e poi vídiu na se kanal, N ta atxa ma ti el me dja e rapende di faze kela. Sin, ma e faze un kuza ki kualker algen podia fazeba, Dona Paula podia ligaba Record I i riklamaba la na Record ou podia ligaba kualker otu algen popular ou na kualker oportunidadi ke ten xansi e podia fazeba isu ku otu algen tanbe. Bon keli é mi ta da nha opinion ok, keli é mi ta da nha opinion sinseru. Ami senpri pesoas ta kontatan pa N ben traze un asuntu ki N ta fla brother odja kel asuntu li Si bu pô-l na bu kanal, na bu pájina, ami N ta ba reaji i N ta da nha opinion sobri el. Si bu bai pa tilivizon, ami N ta ba reaji kel informason na tilivizon, N ta ben da un opinion sobri el. Ami N ka kre ben ser fós i pólvora au mesmu ténpu. Nton, bai pa otu kau, ami N ta reaji. Kuandu Vanessa posta vídiu di Dona Paula ta dizavafa, kuzê ki kontise? Pesoas odja un algen ki dja stevi involvidu na polémikas anus atrás ta traze un novu polémika. Nton pesoas, primeru kuza ki es ta pensa é, Oh, bu kre ben kaba ku kel relason ton bunitu ki é di Dona Paula i Viany. I di fatu, pesoal, kel kuza li é bunitu. Dja nu dura nu ka odjaba un dupla si fixi. na Kabu Verdi. Dja nu dura. Dja nu dura. Bu ta bai na kanal di Oracy, bu ta atxa ma é más ki dupla, alvês é un grupu interu. Bu sa intende? Nton, ma dupla, dôs algen, Viany i Dona Paula. Nton, Vanessa foi vistu komu a vilã da história na undi ki el e traze Kel kuza undi ki pesoas kumesa ta fla ma é propozital, é faze-l di abuzu, é el ki insita tudu isu, é el ki sa ta sipara pesoas. Bon, nu bai pa fatus. Duranti kes 3 dia li, N stevi ta fala ku várius algens i N tevi alguns informasons. Dona Paula dja ten peloménus un mês ta tenta fala ku pesoas. Inkluzivi e fala ku pesoas di fora, fora Kabu Verdi. Dona Paula txiga di fala ku un algen, un figura públika. E ta sta involvidu ku kuzas di tilivizon. Ou e ta staba, N ka ten serteza gosi li. N manda-l mensajen, e odja ma inda e ka kudi-m ate es prezenti momentu li. Undi ki ate Supostamenti es ten un un konbinason la pa trataba di kuzas di ókulus di vista, ok? Pasandu algun ténpu, Dona Paula ben ten kel kontatu ke tevi ku Vanessa i Vanessa aseita. Bon, pesoal, li sin, nu da un pauza li sin pa N fla, N ten serteza ma si Dona Paula tinha noson di negatividadi ki tudu isu ta jeraba, e ka ta fazeba kel vídiu la na kel momentu, mutu ménus Vanessa pa partilha kel vídiu a partir di se pájina. Vanessa é un algen ki ami N konxe pesoalmenti i ami N konxe kel otu ladu di Vanessa. É normal, ami N ka sta li pa mi N difende Vanessa en relason a kes prublémas ki pesoas tevi ku el ô ki el tevi ku pesoas, kel-la é ka di nha pontu di fala. Kel-la dja é el ki ta ba rizolve. Kuzê ki N ta mi N ten a fla? Bon, Vanessa ten un vida privadu totalmenti diferenti di kel ki el ta mostra na internet. I kel-la é kuzas ki mi N testimunha. pesoalmenti. Sin, Vanessa ten kel otu ladu sensível ki el ta krê ben djuda algen i alvês el ta prejudika se kabésa na kel prosésu la. Sima na kel kazu li, odjus dja vira pa pa riba di Vanessa kómu kel algen, kel vilan ki tenta distrui tudu kel kuza li. Sin, nau, Vanessa ka foi primeru algen ki Dona Paula tenta kontata. Ami N fala ku un otu sinhora ki Dona Paula kontata i sinhora fla-m, Odja, ami pa kel ki mi N sabe, e sa ta riklamaba so di kel pontu di kamiza. Nton, la dja N ta ten, opa, prubléma li sin é kel kuza di kamiza. I kel-la, kel asuntu la, pesoal, nu bai nu ben, kel asuntu la seria até más midjór e baba pa kaminhus di justisa du ki ben pa internet di kel forma ki e ben. Axu ki kela nos tudu dja ten noson. Axu ki até midjor baba pa tribunal du ki ben li pa Facebook, pa Instagram, pa YouTube, pa tudu kes redi sosial. Dona Paula na un parti di vida ta fla ma e ta xintiba até alves un preson pamodi ma pesoas ta fla, ah ve bu sta karegadu. Bon, nu da un pauza li sin so pa N splika un kuza. Pesoal, nu intende un kuza ki ta kontise na Kabu Verdi. A grandi masa, grandi parti di kabuverdianu ki pode sta na internet ku ses redi sosial algun kuza si, es ka ten noson ma na verdadi ser popular na internet é ka sinónimu di di ganha dinheru. En primeru lugar é ka kela. Kuzas é ka si. Pamodi si fosi si, kredu, munti algen staba milionáriu na Kabu Verdi. Imajina tudu óra un algen ta fla-u, Ave, bo bu sta karegadu, é pa orienta-m. Abo bu sta asi, é pa orienta-m. El ta fla, Oh, ma pera, ami N ka sta orientadu, mi dja N konxe nha bolsu. Si algen sta ta fla-m isu, é pamodi algen talvês dja sabe ma ma Vianney, ómi di téra, sta ta ganha dinheru. Pesoal, odja kuzê ki N fla. Pesoas ki ka sabe di nada, ki sinplismenti ta uza internet, es ta atxa ma kualker popular di internet ta ganha dinheru. Nton es ta komenta. Kel komentáriu e ta bira un pulga tras di orédja di un otu algen ki ka sabe nada di internet tanbê. I kel-la e ta ta bira un bóla di névi ki ta kria, ta kria i ta txiga nun pontu ki kel algen ta fla sin, Ma pera, ami N sa ta inganadu. Kel-la é primeru teoria di Jape Pires. E kria tudu kel bola di nevi la undi ki Dona Paula fla, Opa, algen sa ta ingana-l li sin! Sigundu pontu, é un pontu en ki pelo menus 4 algen konfirma-m el, ki é, Nau, i na ultimus mezis li ki pasa, Dona Paula txiga di bai na Viane ta pidi dinheru i Viane fla-l, Ba trabadja! Pesoal, kel-li é más un pontu ki nos nu ten ki kebra-l pa nu intende-l. Aes é un dupla di umor. Nton é normal bu toma klakis du tipu, Ah, ba trabadja! Barrigon, pé seku! É normal na un grupu di umor. Só ki un kuza ta djunta, otu kuza ta djunta, otu kuza ta djunta, alvês N ka ta odja kel kuza komu un brinkadera, N ta odja-l komu un diboxi, komu un ataki ô komu un xingamentu própi. Alguns pesoas tanbê fla-m i konfirma-m na mensajen, Odja, bo su ba repara alguns vídius i Dóna Paula ta da algun koxi di dinheru la. Maioria di algen ta ba odja-l kómu umor, ma pode ser ki el sa ta falaba verdadi la sin, pode ser ki el sa traba un kuza di se petu. I kuzê ki ta kontise li sin é tudu nos ta kria teorias. Bon, na prátika ainda nu ka ten ninhun konfirmason si tevi sakanaji pur parti di Vianney ô si tevi iluzon pur parti di Dona Paula. Pesoas tanbê kunfundi un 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 pontu en relason a Vianney ki kel-la dja N ta fla, pesoal, alvês gó nhos é maldozu gó. Ten un vi, pesoas ta fla ma Vianney fla ma e faze kaza pa mudjer, ma ten un vídiu ki Vianney el mê ta fla si, Oi, oi, pa nu pidi ajuda, é pa gentis, nhos djuda mudjer li faze kaza. Kaza nau, kaza banhu, diskulpa-m. Enfin, pesoas sénpri ta kaba pa kria teorias, odja jogu di fóra, odja kualker kuza di lonji, Nu ta bai pa kel kuza di analiza i xinti ma nos é analista i kumesa ta fla, Nau, é isu ki kontise, é isu ki kontise, é isu ki kontise. Bon, pesoal, un otu pontu ki faladu é, Oh, broda é kunpra karu. Pesoal, na kel pontu li, nu ten ki ser bué sinseru. I kel-li é pontu ki N fala ku tudu algen sobri el. Oji en dia, é super fásil kunpra un karu na stranjeru. Oji en dia bu ta atxa un karu 150 kontu na stranjeru. 150 kontu na stranjeru. Ah, ma nau, ma pa tra li na Kabu Verdi é 500 kontu, 600 kontu. Ya, ma pa un algen ki é influencer, bu pode bu pode faze un trabadju pa Kamara Munisipal ô bu pode faze un trabadju pa kualker órgon di stadu ki pagamentu bu ta pidi kela. I Vianney el é un influencer, kel é mi ta da nha opinion novamenti. Klaru ki sin, pesoal, pode ser ki Vianney fadja ku Dona Paula na algun pontu, klaru, tudu algen ta fadja, tudu algen ta fadja, mo ku fepu ta fadja. Pode ser ki kel kuza li fika mal rizolvidu tete a tete ki dipos é ben internet i gosi go dja fika inposível di rizolve, sin, pode ser. Nha foku prinsipal na kel vídiu li sin Era mostra, odja, Vanessa ka foi primeru algen ki Dona Paula kontata. Ka foi primeru algen ki Dona Paula kontata i pesoas konfirma-m isu. Pesoas splika-m isu. Kel parti di amiasa é disnesesáriu, pesoal, é disnesesáriu amiasa un sinhora di kela. Ate Kalker razon ki bu ten pa amiasa-l, si é ki tevi amiasas. N odjaba alguns komentárius, ma kuandu N ba tra print i dja N atxa pesoas dja paga-l. N odja xingamentu ki algen fla ma na kel testu ki sta xingamentu, ma la más dibaxu ma ta sta amiasa. Kuandu N bai N atxa kel testu dja pagadu. Nton N ka N ka ten komu konfirma. Ma pesoal, amiasa un sinhora ki es sta na kel fazi la disnesesáriu. Bon, N ta N ta dexa klaru li sin ma ami N sta dispostu a ka ten un konversa filmadu, kel-li kel-li ka bali pena ba filma ô grava nen nada, ma sin ten un konversa ku es tudu dos, ô Vianney ô i Vanessa, ô es tudu 3 nes kazu, i Dona Paula, Ke pa so pa N pode intende i informa nhos di un forma mas inparsial pusivel. Pesoal, sta algen kontenti ku tudu kel bruku-bruku li? Sta algen kontenti ku isu? Ii, pesoal, naa! Ka ten komu fika kontenti ku isu. E un gera ki dja da ki pode ser ki kaba ku un forma di kes dos algen faze dinheru na internet. Mo ki bu ta xinti kontenti ku isu? Na kazu di Vianney, a el e ten otus spidentis, el é el é un artista, a el e ten otus trabadjus ki e ta faze, e ten xansi. Dona Paula dja sta di idadi, nen tudu gosi li dja é pa reza pa ten pesoas di bon korason pa torna pusta na el ou pa djuda-l, sinplismenti djuda-l, ok? Falandu di Vianney en si, Oh, es sa ta da publisidadi na undi ki es sa ta faze dinheru, es sa ta faze parserias. Bon, ka ten ninhun prova i ora ki N ta fla-u prova é konprovativu di pagamentu ô resebimentu ma Vianney resebe dinheru di algun tipu di parseria ki e faze la na se Instagram. Porém, ta da pa odja ma e faze parserias. Agó, I é lójiku, un algen popular ta faze parseria. Nen tudu parseria é ku dinheru, klaru, nen tudu parseria é ku dinheru, pamodi txeu bês parseria bu ta faze ku parserus di vida própi, ki é pesoas ki nhos ta faze trókas di favoris. Pontu undi ki Dona Paula ten tudu direitu, mésmu até mésmu di prosesa Vianney, é si na algun momentu Vianney uza nómi, imajen ou vídiu ku Dona Paula pa faze un publisidadi ou pa faze algun tipu di parseria i e ganha ku isu i e ka dividi ku Dona Paula. Nton la dja é un kuza fatela. Porém, ten un otu pontu dentu di kela tanbe, ki é si Vianney antis di kel trabadju E ten stadu ta pega di se bolsu ta da mudjer, kel é si, N ka ten prova tanbe disu. Nton, si e ten stadu ta tra di se bolsu pa e da mudjer, ora ki e ben faze un publisidadi, e ten tudu direitu di toma i se parti, inkluzivi kel parti ki dja daba mudjer antisipadamenti. Di mesmu forma, na kel parti di stória di Oracy i Adi, pesoas poi Adi na kabesa ma Oracy sa ta fadja-l, fadja-l, fadja-l. Ma nos nu ta ben odja na internet, na vídius di Oracy i Adi, ma Oracy faze pa Adi kuza ki kualker dinheru ki ben ku vídius di internet. é más poku ki kel kuza ki Oracy fazeba pa Adi. Sinseramenti, di korason. Nton, pesoal, nu nu kaga na kel parti di koba, nu kaga na kel parti di txiga da opinion. Si abo bu konxe-l diretamenti, fala ku el, tenta sabe informason más di un forma más fidedignu. Si bu konxe kel otu ladu, tenta tanbe sabe. I si bu kizer konpartilha ku mi i ami N ta pô-l li, faze-l. Má nu faze-l di un fórma ménus ki ta parse ménus ku linxamentu dijital, pamodi kel kuza li dja bira xatu, dja bira weki i kel-li é un asuntu tristi. Nton, sô pa konfirma di novu, Vanessa ka foi primeru algen ki Dona Paula kontata. Dona Paula dja ten pelo menus un mes ta fala ku otus algens. Pa informasons ki N ten, pesoas ta fla si, Ah, pa manera ki e fala ku mi, kel-li é un kuza ki dja e fala ku otu algen. Má, senpri asuntu éra kamiza, kamiza, kamiza i nada di otus asuntus. Dona Paula dja ten Vianney blokiadu a dos mezis, ou seja, Vanessa foi kel simana li ki es tevi ki es tevi kontatu. Nton, dos mes atras, Pa li, munti kuza kontise i pode ser ki sinhora na momentu ki e blokia-l, e fala ku várius algens. E dizabafa ku várius algens. Ok? I i kuzas ta ba ta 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 spadja na ruas i ora ki nu ta ben da konta, ta fika un kuza tristi, weki. Em relason a Vanessa, tanbe N ta difendi, man, kel kuza di koba na internet, fika ta publika, ta koba-l, ta pui stories, nah. Ago, N ta intendi ma pesoas ta odja-l el komu vilan pamodi el foi kel algen ki tevi koraji di di faze pa Dona Paula kel kuza ki Dona Paula pidi. Kel kuza la Foi kuzas ki podu na kabesa di Dona Paula, é un kuza ki ba ta leba otu. Talvês fadja na komunikason entri el i Vianney tanbê ten kel pontu la, pamodi txiga pontu di el e blokia Vianney, tevi algun kuza ki kontise la di tras. Nu ten ki dexa klaru isu. Ami N ta kontinua ta difende Vianney, Vianney é un bon gaju, bon trópa i pa vídius ki sénpri N odja di el i Dona Paula, Dona Paula é excelenti pessoa tanbê. É kes algen di alma linpu. Má, algen di alma linpu fasilmenti pode ser manxadu pa opinions di fóra. Tantu ki nos nu odja i Dona Paula mó ki e fika xokadu kandu pesoas kumesa ta koba-l i amesa-l. I kel-la é ka un kuza fix di odja. I óra ki N sa ta fla-u algen di alma linpu, N ka sa fla-u algen ki ka ta fadja. N sa fla-u algen ki, men, Prinsipalmenti na asuntus ki ta involve internet el é inosenti, el ka ten kel noson di kuzas mo ki ta funsiona, ok? I sinseramenti mi N ta fika tristi i tudu algen ki realmenti gostaba di kel dupla la ta fika tristi. Un grandi abrasu.